Dësen Text gëtt hich präsentéiert vu languages.lu. Ech si Letzebäuer. Ech sinn 1927 an enger klenger Famill zu Mamer gebuer ginn. Ech si Sportler. Ech war als Student scho Spezialist am 800 a 1500 Meter Laf. Ech sinn am léifsten Streck vu 1500 Meter gelaf. 1948 war ich bei den Olympesche Spiller mat dabei. Ech schon eng éischt Gielmedaille zu Berlin gewonnen. 1952 sinn ich Olympiameester zu Helsinki ginn an hunn do eng Goldmedaille gewonnen. Meng Zeit am 1500 Meter Laf war 3 Minuten 45 Sekunden an 28 Millisekunden. Ech schon dunn an Amerika weiter studéiert. Mei Beruf als Ingenieur-Chemiker. Ech sinn henno Ingenieur beim Letzebäuer Staat ginn. Ech sinn an d' Letzebäuer Politik gangen a gouf 1980 Weltminister. De Stadion op der Areler Stroos an der Staat träet mein Numm. Ech sinn 1992 gestuerwen. Ech scheechen. Dësen Text gouf hich präsentéiert vu languages.lu.